Коронавирустың 5-нче тулкыны балаларга да кагылды. Йогышлы авырулар Республика клиник дәваханаһының Зубов авылындагы ковид госпиталендә балалар бүлеге ачылды. Балалар сирде нисек үткәрә, эземтәләре бармы? Бүген еш хакта һөйләшербез һаумыгыз. Эфирда интервью, студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Йогышлы авырулар Республика клиник дәваханаһы табибы, инфекционист Зәлифә Юсупова. Зәлифә Мөхәммәтовна һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, әлеге вакытта һез балаларны давалайһыгыз, пациентларыгызның хәле нисек? Әлеге вакытта күпме бала һездә дәвалана? Безнең Зубовала бер бүлекте балалар өчен астыр 1 февральдан алып эшләй башланыр. Чөнки бу тултында күбесенчә балаларга яга була авыру һәм электрик вакытта без балалар күбесенчә переносчик дип әйтә торгайны. Улар җиңел үткәрәләр дип әйтәр. Әлеге вакытта әлеге тултында омикрон менән балалар югары температура менән ютәл менән сирләйдер. Кайһы бер балалар әзренә озагырак югары температура торхая берәй кистенләшүләре булса, бездә мөрәҗәгать итәләр. Безнең дәваханага без 5 яшьтән алып балаларны табал итәбез. 5 яшькә тиклем балалар тәземдесе Запотоцкий урамындагы урынлашкан Республика клиник инфекцион дәваханала дәваланалар. Әлеге вакытта ничә бала һездә? Безнең дәваханала әлеге вакытта 31 бала. Ничек хәлләре уларның? Төрлесе тайхалар язылып, уже выпискага әзерләнеп йөргән балалар да бар. Әле бүген дә яны гына табыл иткән югары температура менән сирләгән балаларны да табыл итеп торабыз. Бuna гадәттә ошондай ковид сирлеләр турында мәгълүмат биргән сакта ИВЛ аппаратына тоташтырылгандар турында мәгълүмат бирәбез. Бuna балалар арасында әлеге вакытта реанимация бүлегендә безнең бер бала ла юк. Димәк, югары тән температураһы күбрәк мөрәҗәгать итәләр һезгә. Күбрәк югары тән температураһы менән әйе. Ничә градуска күтәрелә балаларның температураһы? 37-39 һәм түбәнәймәй. Кайһы бер балалар мирс инфекция менән әләделәр, мәсәлән, ковид һәм инфекцион мононуклеоз, мәсәлән, ковид һәм икенче бер төр инфекция менән шундай балалар да бар. Ул икеләтә хәвефле була, беренче инфекция икеләтә хәвефле, икеләтә насаррак үтә. Кайһы вакытта буна тәсләргә гадәттә пандемия башлангач та балалар еңелрәк үткәрелә дигән мәгълүмат килде. Һәм без инде балалар еңелрәк үткәрергә тиеш дип кабул итәбез. Һәм буна гадәттәгесә температура күтәрелде икән, температура төшерүче препараттар, дарулар бирәбез. Кайһы соракта сан кагарга кирәк, игътибарлы булырга кирәк һәм тиз ярдәм сакырырга кирәк. Әгәр дә 39-дан төшмәһә температура 38-дән төшмәһәме? Беренчән бала авырганда һәрбер ата-әсә тәземлесе участок педиатрга мөрәҗәгать итә. Ул безнең гадәти хәл һәм әгәр дә югары температура өстеннән ары тора икән, әгәр дә һез күрәһез балаларның артык хәлсезләнүе или бернинди икенче төрле симптомнардан, мәсәлән, Ешчен әйтеп, тосу, я баш авыртуы, шундай хәвефлендәре икән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм һезгә юнәлтеләр димәк бундай балаларны. Ничек давалайһыгыз уларны? Ниндидер кәңәштә төшерелгәндер бит Халык һаклау министрлыгыннан. Көчле препараттар менән давалайһыгызмы димәксемен? Безнең бөтә ковид менән авыручыларны временный методический рекомендация 14-нче версия буенча давалайбыз. Һәм балалар турында онда яртыхы билендән балаларга. 14-нче версия дигән димәк, ошо тәкъдимдәр, рекомендациялар үзгәреп тора. Алар үзгәреп тора, һәрбер асыш менән, һәрбер тулкын менән яңа версия килеп чыга. Бuna был яңа тулкын, омикрон, ул белгечләр әйтүенчә еңелрәк кистерелә диләр һәм пневмонияга бик килтермәй диләр. Шулай да сир инде ул. Бuna уның нинди хәвефе бар? Омикрон еңелрәк үтә дип әйтәләр. Омикрон ныгырак зарарлы, тишерә тизрәк йога һәм ул буквально 100% контагиозность дип әйтеп була. Ул тиз йога торган авыру. Һәм шуның өчен әлбәттә ул безнең өчен тынычландырырга
тынысланырга орын юк. Сөнки авыру инде әдәрдә сопутствующий патология булса, әдәрдә кешеләр олы яшьтә булсалар, әлбәттә кешеләр насар авырыйлар. Насар авыргандар бар. Бездә пациентлар бәләкәй, 5 яшьтән башлап тәрбияле, 5 яшьлек балаларны алаһыгыз. Пациентларга мөгаен мөнәсәбәт икенчерәк кураһыгыздар ондай бәләкәйләр менән. Төрлесе. Әйе, бәләкәй балалар менән шул яртан эшләве уңайрак. Олар менән сөйләшүе лә кызыграк, елмаеп килеп тораһың, аралашуы ла әҙеренә анһатырак. Иң мөһиме рәхендә булган ата-әсәһе менән уртак сүз табырга. Ата-әсәләр менән килешеп бергә давалау. Бергә давалау, әйе. Ә балалар нисек кабул итә бына давалау препараттарын вакытындамы, тыңлайҙармы? Бала инде уйнахыла килә, безнең бер малай бар, безнең артыбыздан йөрөп, тыҙыртыр теле, безнең костюм киеп йөрөгәнебез, түзлек киеп йөрөгәнебез, безне бөтәбеҙҙе лә телефонда төшөрөп йөрөй. Бәлки генә блогерда ул. Бәлки генә блогер, шуны хыла тыҙып, кире раватта барып, әсәһенә бис күрһәтеп бара. Бәлки ул киләсәктә табип булырга хыялланыр, бына һеҙҙең эшегеҙҙе күргәндән һуң. Әле дә 5 йәштә күрербеҙ. Күңелендә ҡалғандыр, мөғәйен һаҡланып ҡалғандыр, шулай бит. Тағы ла балалар менән эшләүҙең үҙенсәлеге нимәлә? Балалар менән эшләүҙең үҙенсәлеге ата-әсә менән уртак һүҙ табыу. Аллаға шөкөр, былай ата-әсәләр бездә каршы киләләр, давалауға ла ыңғай, беҙҙең менән дә ыңғай мөнәсәбәттә торалар. Шикләнмәйҙәр, икеләнмәйҙәр, тулыһынса ашыҡлар табиптарға тип әйтәйек. Шул осраҡта, сынапта тулыһынса дауаланырға мөмкиндер. Әммә эҙемтәләргә килгән саҡта, ул сир инде тинек, уның эҙемтәләре лә булыуы ихтимал, бына еңел үткәрелһә лә, сағыштырмаса, дельтаға ҡарағанда омикрондың да эҙемтәләре барҙыр. Әлеге ваҡытта ул, әлбиттә, бына бер ай самаһы ғына беҙҙең республикаға килгәненә, шулай ҙа ниндәйҙер эҙемтәләр тураһында, бәлки сит ил табиптарының күҙәтеүҙәре, бәлки үҙәк табиптарҙың күҙәтеүҙәре барҙыр. Эҙемтәләре буламы? Нимәгә иғтибар итергә дауаланып сыҡҡандан һуң? Тәҙемлесе любой инфекцион ауырыуҙан һуң ҡайһы бер эҙемтәләр тороп ҡала организмда. Әҙеренә температурала булып алыуы мөмкин. Әҙеренә хәлһеҙерәк, баланың хәлһеҙ булыуы мөмкин. Әлбиттә, уларға тарап, баланы артыҡ күп кеше булған ерҙәрҙә йөрөтмәҫтә, артыҡ ҡатнаштырмаҫта, тунартар буйлап йөрөтмәҫтә, әҙеренә иммунитеты ла түбәнерәк булып тала. Витамин һәм витамин исемлектәр төрлө туҡланыу яғын тарарға кәрәк. Витаминлы исемлектәрҙә, ғөмүмән витаминдарҙа нимәләрҙе кәңәш итерһегеҙ? Үҙебеҙҙең ҡарағатлы, ҡура еләкле сәйҙәр? Ҡарағатлы, ҡура еләкле, шиповник, шундай. Исемлектәр? Әйе, шундай исемлектәр. Ғөмүмән, бына был сир менән ауырыған саҡта табиптар шундай исемлектәрҙе йышыраҡ һәм күберәк эсергә тәҡдим итә. Ул нимәгә ярҙам итә? Витамин С иммунитетты нығыта. Һәм организмдан мөғәйен да ошо вирустарҙы ҡыуырға ла ярҙам итә. Ата-әсәләргә тағы нимәгә иғтибар итергә кәңәш итерһегеҙ? Сирҙең, омикрондың шундай мәкерле яғы бар тиҙәр, әлеге ваҡытта күҙәтеүҙәр тулыһынса ышаныслымы, юҡмы, әммә шундай күҙәтеүҙәр бар тиҙәр. Ҡабаттан әйләнеп ҡайтыу ихтимал 45 көн самаһынан һуң. Килешәгеҙме был фараз менән һәм ғөмүмән һаҡлар өсөн витаминдар ҡабул итеүҙән тыш, кеше араһында күп йөрөүҙән тыш тағы ла нисек һаҡланырға? 45 көндә кире ҡайта тип әйтеп булмай, бәлки янынан да килеп эләде һәм иммунитет ҡаҡшаған тинегеҙ. Иммунитет ҡаҡшаған һәм төрлө икенсе ауырыуҙар ҙа килеп эләгеүе мөмкин. Шуға күрә иммунитетҡа иғтибар итергә кәрәк. Һәм
Бына ошо вакытта һәр вакыт кышкыһын был мезгилдә грипп киң тарала торгайны. Һәм бына капыл гына шундый көчле тулкын, 5нче тулкын башлангас, күп кенә ата-әсәләр был сын кадимге грипп я булмаһа вируслы сир түгел микән дигән шикләнү дә белдерде. Снапта был грипп кайда булды ул? Ысынлап та был клиника буенча әҙенә гриппта учашырат. Бөтәһелә белә, был тултында без түбәһенсә тамак тынау, тамак авыртуын һиҙәләр, йүтәл, ошо туры йүтәл, юғары температура менән яталар. 3-4 көн юғары бер нимә менән төшмәй торган температура менән. Әммә гриппталы анализдар алабыз. Грипп совсем юк дип әйтеп булмай, но эпидемический период үтмәгән. Ул көсһеҙләнгәндер мөгаен. Бәлки көсһеҙләнгәндер. Бына вирусологтарҙың ҡайберҙәрен күҙәтеүҙәре буйынса йыладағында йәнә бер яңы барлыҡҡа килеү ихтимал коронавирустың. Ул нисек уйлайһығыҙ, һеҙҙең ҡарамаҡҡа тағы ла балаларға хәүефле булыуы ихтималмы? Был фараздарҙы тарайбыҙ ҙа, үҙенсә үҙебеҙ әҙерләнеп торабыҙ. Ҡайһы бер фараздар, 2020 йылда беҙ июнь айында бөтөнләй тамамланасар тип уйлап йөрөйөнөр, фараздар ҙа булғайны шуның турала. Әммә артабан дауам итте. Ноябрь айында 2020 йыл менән тамамлана тип шундай да фараздар булғайны. 2021-дә бер ҙә булмайсыр тип. Әммә Бөгөн инде 22-нче йылға баттык, һаман да коронавирус менән яңы тулҡындар көтөп торабыҙ һәм был фараздарҙан тыңлайбыҙ ҙа, тулар һалабыҙ, әммә үҙебеҙҙе һаҡлау сараһын күрергә кәрәктер. Төп бына иммунитетты күтәреү сараһы нимә һеҙҙеңсә? Һау-сәләмәт тормош алып барыу. Сәләмәт тормош рәүешенә алып барыу. Шул насар ғәҙәттәрҙән баш тартыу, тәмәке тартмау, алкоголдән баш тартыу бөтөнләй. Шуныһы минемсә иң мөһиме. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Рәхмәт, һау булығыҙ. Пациенттарығыҙ иң мөһиме һау булһын. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, программабыҙҙың ҡунағы йоғошло ауырыуҙар Республика клиник дауаханаһының табип-инфекционисы Зәлифә Юсупова булды. Һау-сәләмәт булығыҙ.